Bikin dong, mengimam, aduh, merah, matang dulu. Aduh, tak kuping pak bumbunya sini, ada. Bumbunya. Nah, mulut dulu ya. Mulutnya kapan? Lagi itu masih bonjol berapa kali dulu? Udah lama loh. Tuh. Salah satu pemain yang paling banyak memberikan asis motivasi terutama di pemain lokal. Ya, dari sisi transfer saya pikir Persib juga mengambil beberapa pemain. Ini memang salah satu Ada bonyok. Mereka tidak ingin hanya Kuria yang mana naik kuria? Hah? Enggak. Ngambek. Oh. Aduh. Bonjol nggak ngambek Jol ya? Lu dari siang terus nggak urut. Aduh. Nggak jadi lah. Hujan deh, hujan. Apa? Kemarin. Lebih asik ya. Aduh. Seperti ini. Aduh. Ini. Sayap ini ya. Sayap pada merah. Sayap Garuda. Sayap tulang punggung keluarga. Merahnya merah maron. Merah maron. Merona. Nih. Selamat 2,5 juta rupiah dipotong pajak ya, dan hadiah ini dipersembahkan oleh Mau dingin banget. Bandi tutup ya bang. Aduh. Aduh. Yang ringnya sableng. Langsung merah ya. Mantap lagi deh. Aduh, sakit banget loh. Lagi sakit. Lagi itu belum di sana ya. Ada dia ya. Inilah yang membuat airnya lebih sehat dan bagus. Boba. Yang di situ ya. Dekat Ustaz itu ya. Kanan mau beli tak? Kirim enggak? Kanan mau beli. Aduh. Bang, kalau malam mau pakai bang ya kayak tolong yang lihat video ini tolong di subscribe atau di like ya.
Tolong bantu, aduh. Ini Aduh. masih hujan begini, Cang ya. Ini yang kedinginan di Pangayan Bayan. Paling ngerokok duit nggak ada rungsing ya. Gitu. Kalau di rokok di kantong nggak ada, nanyain duit mana. Ada orang diem aja di rumah ya. Aduh. Ini mantap. Ya, ada udah kedalu di sana. Hari, ya di bedel pernah kan kali gitu lainnya nak. Weh. Oh. Merah ya? Oh, merah. Ini habisin semua. Apa dah? Nggak kali itu. Lagi dah ya. Ini sudah sedikit lagi bawahnya. Sono, Dari sini, sono mereka. sono, Nanti masuk keluar lagi. sono. Sono, nggak terbalik. Ini apa? Ya. Merah. Boleh? Nah, ya itu. Aduh. Lari, lari pernah makan kali. Anak ya. Kenapa? Anak tidur. Makanya, lagi miring kan.
Baru sudah. dari grup B sesalifikasi akan menjadi dewa Gila, itu bisa naik motornya. Biasa. Medo kita ya. Kita ke Aku media. coba naik. Kita ke media. Oh, kayak Jotas. nyalain mesin, tahu nggak lu? Kayak mesin nyari ikan. Yang dilelangan. Lu baru pakai, tarap. Lu mah enggak kata begitu. Yo. Ini mah. Waduh. Aduh. Sakit. Oh. Oh. No. Aduh. Dihajar juga nih pasti. Ya. Enggak kali dengan. kuliah akan berbagi di belakang kuliah juga kuliah. Jadi dari iya ini juga sama Dewa juga mencoba melihat bagaimana kehadiran pemain-pemain seperti ini. Sampai bisa Sejauh mana perkembangannya? Ya, Ini. Ini. Aduh. Oh, sakit. Aduh. Ah. memang terbukti kemampuannya bertanya sangat baik. Salah satunya adalah sukses pada